Dompet kamu beduo? Idak, Kak. Kami nak ngambek sampah, Kak. Itu. Dompet. Nah, masa aku sampah, Kak? Mana? Iyo. Mak buah, Kak, mata aku digabun, Kak. Kok? Dompet kamu bukan itu? Nah, iyolah. Ngapo? Tadi nak ngambek sampah kau, oleh mato rabun tembe dompet kamu kau. Oh, rabun. Pendek baconyo. Ke optik laser be. Be. Selamat, mata Bapak setelah diperiksa hasilnya normal. Dak pacak dirusak ke be, pemato dia nembak. Mato kamu duo ni bagus, mato pencarian dak bagus. Payo melok dulu kamu.